Þá ætlum við að halda áfram í forsetastættinum og ætlum við að ræða aðeins málþing sem fór fram í dag sem fjallar Vaðlaheiðargöng, þessi títt rættu göng hérna fyrir norðan. Segðu okkur aðeins kannski bara hvað, hvers vegna voruð þið að halda þessa ráðstefnu? Það kannski betra að Hjalti svara því en RHA fór í það að gera sérstaka könnun. Já, við eiginlega tókum frumkvæði að því að skoða þessi samfélagslegu áhrif af Vaðlaheiðargöngunum. Þannig að við erum búin að gera könnun með að íbúa hérna á svæðinu, sitt hvorum með við göngin. Og þetta svona hluti af stærri rannsókn sem við erum með þá áallunum að skoða sem sagt áhrifin áðurna, eða sem sagt stöðu mála áðurna göngin opna. Bæði með könnun og viðtölum og afla svona fjölbreyttra gagna og síðan eftir 2-3 ár eftir að göngin hafa verið í notkun að hérna endurtaka og sjá svona hvað hefur breyst á tímabilinu. Og bera það þá saman, var ekki sambærileg könnun gerð til dæmis í Héðinsfjarðargöngum eða Múlagöngum? Héðinsfjarðargöngum líklega. Jú, varandi Héðinsfjarðargöngi þá var gerð aldrei stór rannsókn sem var styrkt af Vegagerðinni. Það sem verður að skoða stöðuna fyrir og síðan skoða stöðuna eftir og rit stöðuna eftir, það einmitt að koma út svona næstu mánuðum. Mm-hmm. Þannig að, og kannski gert ráð fyrir það sé eitthvað sambærileg áhrif hér á þessu svæði eða hvað? Er þetta mjög ólíkar framkvæmdir að því leit, samfélagslegu leiti? Já, það nú ansi ólíkar. Héðinsfjarðargöngin stytta mjög mikið og opna algjörlega nýja leið, getum að sagt, sem breytir öllu fyrir til dæmis siglfirðinga. Þeir eru komnir inn í Eyjafjörð staðan fyrir að vera svona Skagafjarðarmegin. En Vaðlaheiðargöngin eru dálítið öðruvísi, það meira svona þessi bara styttingareffekt. En hins vegar eru göngin eiginlega verða mikilvægri núna til að losna við hindrunina sem Víkurskarðið er. Mm-hmm. Þetta var ekkit svo mikil hindrun hérna, bara þegar var verið að berjast fyrir gönguna, þá var Víkurskarðið ekkit sérstaklega mikil hindrun. En núna það veruleg hindrun. Og þá ertu að tala veðurfræðilega eða hvað? Já, þá ég að tala ótíðina á veturna, ófærð og lokunardaga. Þekkið þið það eitthvað? Hversu mikið? Já, ég hef nú ekki tölun á lokunardögunum, en síðan eru þessi hlut þar úr degi þar sem að verður þar sem fólk kemst ekki ferða sinnar. Það farið að skipta miklu máli, eins og þetta eru kannski fyrirvaralausar ferðir og svo kemst kannski fólk ekki tilbaka aftur heim til sín eins og hafði ætlað. En ég held að það sé farið að skipta meira máli heldur en gerði áður. En segjum við þá aðeins frá málþinginu, hvað var verið að ræða? Voru þetta mörg erindi og hverjir voru að...? Þrjú erindi, hérna, það sem sagt, það eru við tveir og síðan Grétar Þór Eyþórsson. Mm-hmm. Ég svona að segja frá þessari rannsókn okkar sem við erum að byrja á núna og þessari könnun sem að hefur þegar farið fram og síðan talaði Jón Þorvaldur um sem sagt ákveðna þættu og Grétar Þór. Mm-hmm. Grétar Þór fór dálítið mikið í það að skoða hina framkvæmdina sem líkust þessari, það Hvalfjarðargöngin og svona bera saman reynsluna frá Hvalfjarðargöngunum við það sem við getum mögulega átt von á hérna fyrir norðan. Mm-hmm. Þú kannski segir okkur aðeins frá þínu erindi þá? Já, ég var svona einbeitt meira því hvað hefur svona verið að breytast kannski síðustu ár svona frá því að það var verið að berjast fyrir því að þessi framkvæmd kæmist á koppinn og jafnvel bara síðan var byrjað að grafa sko. Mm-hmm. Og hvað hefur breyst og það sem til dæmis vekur eftirtekt er að það svo kallu vetrardagsumferð sem umferðin yfir veturinn, það frá desember til mars, hún hefur eiginlega verið að minnka alveg frá 2008. Og það ekki hægt að rökstiða það neitt hátt að það sé vegna þess að það sé einhver svona samfélagslegir kraftar sem eru þar að verki að sé þörf á sko, eða minni þörf á samskiptum yfir Vaðlaheiðina. Mm-hmm. Heldur er það bara það sem ég nefndi á þann að Víkurskarðið hefur verið meiri hindrun síðustu ár heldur en það var og það bara hreinlega ekki hægt að komast og alveg svona Hjalti nefndi að leiðu þú ert farin að vera smeykur við það að það lokist þá sleppur því að fara. Mm-hmm. Þú ert ekki að fara yfir Víkurskarðið og eiga svo að hættu að komast ekki tilbaka eða til þess íbúi hinum. Fyrir utan það hvað það bara óþægilegt. Ég þekki það nú allavega sjálfa að vera þarna í hríð upp á heiðinni að það
vond tilfinning að maður einfaldlega veira sig við að fara yfir vegna þess að sko, það alveg fært það bara svo óþægilegt að vera í blindu og það bratt niður og þetta bara óþægilegt Við spurðum akkurat þetta og þetta eitt af þessu sem kom fram að, og það eru frekar konur sem að óttast veginn Þannig að það var talsverður kynjamunur þarna Já Og hérna síðan er fólk sko austan heiðar það meira að verða fyrir því að komast ekki þegar ætla að komast og þá það bara allskyns erindi sem að svona falla niður Þetta allt öðruvísi sko notkun austan megin og vestan megin það virðist vera að göngin sko austan megin frá sér mikilvæg til þess að sækja ýmsa þjónustu hérna vestan megin og svona erindin annars eðlis Þannig að ég myndi í rauninni álykta sem svo að rannsóknin sýni að konur séu í raun skynsamar en karlmenn. Það ekki? það er kannski ekki vist að það sem niður það. Það var satt mjög skemmtilegt og skildir nefna þetta því að við vorum nákvæmlega að reyna að mæla þetta. Já. Og það kemur í ljós að yfir helmingur kvenna segist hafa sko upplifað mikil óþægindi eða kvíða að fara yfir vikuskála á vetralagi. Og það náttúrulega rosalega mikið sko yfir helmingur. Já, körlum er þetta aðeins lægra rétt 20%. Já. En þetta kannski segir manni það að hérna konur ættu sko frekar vera stuðnismenn þess að fara í jarðgangagerð á Íslandi því að ég hugsa að þetta sé mjög svipað annars staðar á landinu, þetta sé ekki bara einhver effekt hjá okkur. Já. Ég ætla að halda mig við það að konur séu bara skynsamari. Já, ég held að sé rétt hjá Jóni að konur þær sjá þó nokkuð mikið í þessari framkvæmd. Til dæmis við spurðum konur fyrir austan og reyndar hérna líka fólk sem sagt beggja vegna atvinnusóknina. Og það voru heldur fleiri konur austan heiðar sem að sáu tækifæri til atvinnusóknar með göngunum heldur en karlar. Að vísu ekki mikill munur en allavega þetta sýnir það að þær sjá þarna tækifæri. Og annað líka að austan heiðar þá hvort þau konu frekar undan einhæfum atvinnutækifærum, þannig að þessi þjónustustörf sem eru svona í þéttbýli eins og Akureyri, þau sjálfsagt eru eftirsóknarverði augum þeirra sem að búa austan heiðar og á fámennar og einhæfari vinnumarkaði og horfa svolítið svona augum til þess að geta nýtt sér möguleikana og sækja hingað vinnu. Þannig að finnið þið fyrir miklum áhuga fyrir þessu framkvæmdum, bara svona almennt í samfélaginu, finnst þið að velta þessu máli fyrir ykkur? Já, við talum almennt í samfélaginu, ég tæki það svona í landsmiðlu, þá nú meira tískan að rakka framkvæmt niður, en ég svona reyna að skilja það, en ásamt erfitt með það, en það náttúrulega mikill áhugi fyrir þessu hér og var meðal annars kannað bara hvort að fólk væri almennt sammála því að gera þetta og það kemur fram mjög mikil stuðningur við það. Á 93% minnum við það séð. En upplifið þetta þegar þeir eru að fylgjast með umræðu í fjölmiðlum göngin, að upplifið þið neikvæða strauma? Já. Svona hjá þeim sem að fjær búa og kannski þetta brennur ekki á svona frá degi til dags að hafa góða samgöngur á milli svæða. Greinilega þarf umræðu að vera spennandi að fylgjast með síðan seinni hlutanum á rannsókninni sem væntanlega fer fram þegar göngin eru klár. Já. Takk fyrir komuna, herra minn. Og við ætlum að halda áfram hérna eftir augnablik og þá komum við smá tónlist.